Бу биһиги Дмитриевтэр дьиэ кэргэттэрэ быйыл субсидия гранламмыт Дальневосточнай гектары туһанаммыт бу сир ылан биэс дьиэ тутуннубут. Так, базабыт аата Глемпин Сайдам диэн. Бу Сайдам диэн тоҕо ааттанна диир буоллахха, бу кыһын Одуну нэһилиэгэр конкурс тэрийбиппит. Ким бастыҥ аат, сөптөөх аат биэрэригэр диэн уонна бу биир Одуну нэһилиэгин кырдьаҕас бабушка Сайдам диэн аат этэн, суруйан, бу хамыыһыйа бу Сайдам диэн ол иһин ааттанныбыт. Та бу турбаат туһунан кэпсиир буоллахха, үс кыра дьиэ баар, икки миэстэлээхтэр. Бу дьиэлэрбит бары благоустроеннайдар, хас биирдии дьиэ барыта чааннаах, туох баар условияны барытын тутуһан үрдүк кылааста, үрдүк профессионал үлэһиттэр аҕаламмыт бу аҕалан оҥоттордубут. Так, дьиэбит барыта биирдии бэйэтэ уутун хаарын барытын дьаһанар. Ону таһынан икки түөрт миэстэлээх дьиэлээхпит, олорбут эмиэ бары благоустройнайдар, хас биирдии дьиэ барыта чааннаах, НТВ плюс каналлаахпыт, дьиэлэр бары кондиционердаахтар. Так, ону таһынан бу уоппутугар ордук болҕомто уурдубут уонна бу уоттарбытын эмиэ үрдүк таһымнаах профессионаллар кэлэн оҥордулар. Ону таһынан икки беседкалаахпыт, бу администрация дьиэтэ баар, манна консьерж олорор. Манна буолан икки горничнай, үс рабочай үлэтэ миэстэтэ көрүллэр. Бу турбаазабыт таһынан өссө улахан баанньыктаахпыт. Ол баанньыкпыт парнойдаах, база сынньанар уголоктаах уонна душевойдаах. Ону таһынан икки беседка баар. Манна кэлэн уопсайынан бу дьиэ кэргэнинээн табаарыстар кэлэн бу айылҕаҕа кэлэн, бачча үчүгэй айылҕаҕа кэлэн айылҕаны кытта алтыһан, бэйэ-бэйэни кытта ис дууһаттан кэпсэтэн, сынньанан баралларын диэн условия оҥордубут. Бу 13 дьыалаҕа арылынныбыт. Манна үлэһиттэрбитин ыҥыран чиэстээтибит уонна бу бэҕэһээҥҥиттэн ыалдьыттары көрсө олоробут. Так, манна Инстаграм 2 гиз барыта тахсыаҕа. Онно подпискаланаҥҥыт, заявката биэриҥ. Ону таһынан кэлэҥҥит сынньаныҥ. Аан аһаҕас диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Ата бу хаҕалыырбытыгар холобура государствоттан көмөннөн Та хаҕалыырбыта федеральнай грант кыттаммыт субсидия бэриллибитэ уонна Горнай район эмиэ субсидия биэрбитэ. Ону туһанаммыт эбэн хайаан бу уопсай хас суума буолар? Элбэх. Ата бу дьиэлэр холобура һылы эргиччи үлэлииллэр да уонна бу һылытыыта хайдах туһа? Так, бу дьиэлэрбит круглогодичнай диэн үлэлиэхтээхтэр. Кыһыннары, сайыннары сезонунан барытала туһаныахтаахпыт диэн. Дьиэлэр бары ититэллэр туох аныгы үһүрбэ биэри сүүйэ олоробут, онон дьиэлэрбит итиитэ барыта теплый пол. Ото бу бэҕэт урбаанынан хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккытый? Та урбаанынан дьарыктаммыт диир буоллахха, мин бу Дмитриевтэр дьиэ кэргэтэ ийэлэрэ буолабын. Так, уолум Егор ити уон төрдүс регион хаһаайына. Онтон бу турбааза кыыһым Дайаана кини халайаллар. Маны буоллаҕына сүүрбэ сыллаахха атаа кинигиттэн бизнескэ атыы-эргиэн дьарыгырбыппыт. Уонна бу сүүрбэ сыллаахха дальневосточный гектар ыламмыт дэлби үөрэттэн, онно-манна сылдьан, ырытан бу оҥорон таһаардыбыт. Бу үлэбит уопсайа түөрт аҥаар ый иһигэр оҥоһулунна. Онтон холобура бу быһа холоон эттэххэ хас киһи уопсайынан бу сынньанар сынньанар сирэй холобура уопсайа хас киһини батаран Та бу дьиэҕэ биир кэмҥэ биир кэмҥэ бу дьиэ бу турбаазаҕа кэлиэхтэрин сөп 14 киһи.